بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Тахана вай дуьйцур ду, إن شاء الله تعالى, АллахӀан сийлахь хаза хилла йолу цӀарах лаьцна, Ал-Хьаким бохуш йолу. Ал-Хьаким бохуш дерг тӀаккха хьикмате бохург ду-кх иза. Хьаким аьлча АллахӀ хьикмате хилар. ТӀаккха АллахӀ سبحانه وتعالى массо а хӀума хьакхоьллина цо, массо а хӀуманга АллахӀ Дала шен дика агӀор, массо а хӀума дика агӀор кхоьллина-кх АллахӀ Дала. Шегахь и кхолларехь дика долуш, цхьа а гӀалат, цхьа а эшам боцуш. Ал-Хьаким ву-кх иза, шегахь, шен аларехь, ша олуш долчу хӀумангахь цхьа а харцо йоцуш волу, нийсаниг долуш долу, нийсаниг долуш волу. Ша деш долчу балхангахь нийсаниг бен доцуш, ша мел деш долу хӀумангахь нийсаниг бен доцуш волу Хьаким ву-кх иза. Ал-Хьаким ву-кх иза, له سبحانه الحكم كله في الدنيا والآخرة. АллахӀан ду-кх дерриге ахькамаш. Дерриге хьукм дуьненахь а, эхартахь а. والحكم هنا يتناول الأحكام الثلاثة. Кхоъ а хьукм чулоцу-кх, АллахӀан ду-кх хьукм. Хьукм деш верг и ву-кх. Нахана юкъахь кхел еш верг, цкъа кхел еш доссийна шариӀат цо ду-кх вайна юкъа доссийна. АллахӀа хьукм дар аьлча, АллахӀе хьукм аьлча, чулоцуш ду-кх кхо хӀума: الأحكام الكونية القدرية، والأحكام الدينية الشرعية، والأحكام الجزائية. Ткъа хӀокху дуьненан ахькамаш а, тӀаккха динан ахькамаш а, шариӀат, бекхам баран ахькамаш, уьш дерриге АллахӀан ду-кх. فله الحكم فيها كله، لا شريك له في حكمه. АллахӀ цхьа а декъашхо вац-кх цуьнан хьукмангахь, كما لا شريك له في عبادته, цуьнан Ӏибадат дарехь а цхьа а декъашхо ма ца хиллара. Вай АллахӀан декъашхо веш ма ца хиллара Ӏибадат дарехь, иштта цуьнан хьукмангахь цхьа а декъашхо веш дац-кх вай. Цу АллахӀа доссийна долу шариӀат, иза АллахӀан хьукм ду-кх иза. Цо доссийна шариӀат ду-кх иза, цо доссийна хьукм ду-кх иза нахана юккъе. Эцу хьукман тӀехь уьш чекхбовлахь, дуьненахь а, эхартахь а уьш декъала хир болуш. Ал-Хьаким волчу АллахӀа доссийна ду-кх хӀара шариӀат, адаман уггар диканиг АллахӀ Дала билгалдаьккхина, вониг царна билгалдаьккхина, цара вониг дича хир долу хӀума билгалдаьккхина, цара диканиг дича хир долу хӀума билгалдаьккхина. АллахӀ Дала доссийна шариӀат ду-кх хӀара. Вайна зен дерг хьарам деш, вайна дика дерг хьанал деш, доссийна-кх АллахӀ Дала. Хьикмате волчу АллахӀа доссийна ду-кх хӀара шариӀат. Иштта цу АллахӀан ду-кх الحكمة البالغة في خلقه وأمره وشرعه، فلا يخلق ولا يأمر إلا بما فيه المصلحة والحكمة. АллахӀан ду-кх цуьнан кхолларехь а, цуьнан балхехь а, цуьнан шариӀатехь а, цуьнан амрангахь а массо а дика долу, лакхара долу хьикмат ду-кх. АллахӀа кхуллуш дац цхьа а хӀума, цхьанна хӀуманга амар деш дац, эцу хӀумангахь дика долуш бен, эцу хӀумангахь цхьа хьикмат долуш бен. علمها من علمها وجهلها من جهلها. Девзинчунна девза а девзина иза, ца девзинчунна девза а ца девзина иза. АллахӀа мел деш долу хӀумангахь хьикмат ду-кх. АллахӀа мел деш долчу хӀумангахь хьикмат ду-кх. АллахӀа цхьа а хӀума эрна деш дац-кх цу АллахӀа سبحانه وتعالى. Мел долу хӀума АллахӀа хьакхолларехь, адам кхолларехь, хьайба кхолларехь, хӀара Ӏалам кхолларехь, массо а хӀумангахь хьикмат ду-кх. И шен кхоллар дика дина а ву-кх и АллахӀ سبحانه وتعالى. И кхоллар шен дика дина ву-кх АллахӀ سبحانه وتعالى, цхьа а шегахь сакхт доцуш я эшам боцуш. Массо а хӀума хаза хьакхоьллина АллахӀа سبحانه وتعالى. АллахӀа доссийна долу дин. Шен АллахӀ Дала доссийна хӀара дин вайна юккъахь, Ал-Хьаким волчу АллахӀа доссийна хӀара дин вайна юккъахь вай шариӀат дӀа а хӀоттийна, и шариӀатца вай даха. Цуьнан хьукм ду-кх АллахӀ Дала, шен хьукм ду-кх хӀокху лаьтта тӀе доссийна. Пайхамар, عليه الصلاة والسلام, вайга хьакхачийна. Хьикмате волу АллахӀ عز وجل, Ал-Хьаким волу АллахӀ عز وجل, цо вайна диканиг билгалдоккхуш, вониг билгалдоккхуш, доссийна ду-кх хӀара шариӀат. ХӀара дин, хӀокху динца вай дахахь декъала хир долуш, хӀара дин дӀатассахь, хӀокху дуьненахь, эхартахь дакъаза девр долуш. Цундела хӀара дин стаг тӀеэцча, хӀара дин лело ма-дезара лелийча, АллахӀан шариӀат къобалдина, шайтӀан законаш дӀа а даьхна, адамашца тӀедирзича, даим йолу декъалалла хӀокху дуьненахь а, эхартахь а ю-кх царна. АллахӀ Дала хьуна дича дика хӀун ду а хууш шена. Массо а хӀумангахь хьикмат дерг ву иза. Ал-хьикма бохург хӀун ду? ТӀаккха мел долу хӀума дан дезачу агӀор дар ду-кх иза. Мел долу хӀума дан дезачу агӀор дар ду-кх иза. АллахӀ Дала хӀокху динехь цхьа хӀума ца дитина, вайна дика долуш долу и билгалдаьккхиний бен. Цхьа хӀума ца дитина, вон долуш долу вай цунах гена даьхкиний бен, вайна цунах кхерам тесний бен. Цхьа а эшам бац-кх АллахӀа доссийна долу хӀокху динехь. Массо а кхачам берг ду-кх хӀокху динехь. Хаза кхачам болуш ду-кх хӀара дин. Шегахь сакхт я эшам болуш дац-кх хӀара дин. Ткъа хӀара дин дӀа а тесна, АллахӀан шариӀат тахана оьшуш дац, АллахӀан шариӀат тахана ца деза бохуш болу нах, Ал-Хьаким волу АллахӀ, хьикмате волу АллахӀ, цуьнан цӀе ца евзина царна евза ма-еззара. Цу АллахӀан цӀарах ийман ца диллина цара дилла ма-деззара. АллахӀан шариӀат вайна доссийна долу, вай цу тӀехь даьхча декъала хир долуш долу, цунах ца кхетта-кх уьш. ХӀан-хӀа, я АллахӀ, тхойна дика хаьа оха лело дезарг бохуш санна, АллахӀана дуьхьал бевлла-кх уьш. АллахӀа хьикматца вайна яздина-кх цхьацца хӀуманаш. Цхьацца долу баланаш а, сингаттамаш а, тӀаккха цамгарш а, и мел долу хӀума АллахӀа шен къадарца, шен хьикматца вайна тӀеяздина ду-кх. Эцу АллахӀа вайна яздина долчу хӀумангахь АллахӀан хьикмат ду-кх. Цхьа а хӀума АллахӀа хьикмат доцуш деш дац, мудрость бохур ду-кх оьрсийн маттахь хьикмат. И массо а хӀумангахь АллахӀан мудрость ю-кх, массо а хӀумангахь АллахӀан хьикмат ду-кх иза. Ал-Хьаким ма ву иза. Цо вайна язда мел дина долчу хӀумангахь а, вайна тӀеяздина долчу хӀумангахь а, массо а хӀумангахь хьикмат ду-кх АллахӀан, субхьанаху ва таӀала. Эрна деш дац АллахӀ Дала цхьа а хӀума, эрна кхоьллина дац АллахӀ Дала хӀара халкъ а. АллахӀа шен халкъехь долу хьикмат хьо хьаьжча, خلق المخلوقات كلها بأحسن نظام. АллахӀа хӀара латта, хӀара стигалнаш, хӀара мел долу хӀума хьакхоьллина уггар хаза хила долу кхолларца, уггар дикачу низамехь. ورتبها أكمل ترتيب، وأعطى كل مخلوق خلقه اللائق به. АллахӀ Дала дикачу рогӀехь нисдина-кх хӀара. ХӀора кхолларна АллахӀ Дала цунца догӀуш долу кхоллар делла-кх цунна. Адаман цунца догӀуш долу кхоллар делла, тӀаккха акхарочунца догӀуш долу кхоллар делла цунна. ТӀаккха адам, масалан, вай корта, бежанийн корта хилча, я бежанийн корта, масалан, цицкийн корта хилча, цхьаьна догӀур долуш хӀума дац-кх иза. Цундела АллахӀ Дала массо а хӀумангахь, массо а кхолларна цунца догӀуш долу, цунца там болуш долу кхоллар делла-кх. بل أعطى كل جزء من أجزاء المخلوقات. Мелхо а хӀора вай дегӀан межена тӀехь догӀуш долу кхоллар делла-кх вайна, цунца цхьаьна догӀуш долу кхоллар. وكل عضو من أعضاء الحيوانات خلقته. Иштта АллахӀ Дала хьайбийн межена тӀехь а цунца цхьаьна догӀуш долу кхоллар делла-кх иза. وهيئته, цуьнан кепехь, цуьнан куц АллахӀ Дала цунца догӀуш дерг делла-кх. فلا يرى أحد في خلقه خللا ولا نقصا، ولا يرى أحد في خلقه خللا ولا نقصا ولا فتورا. Цундела цхьанна АллахӀан халкъах, цхьанна адаман гуш дац-кх, цу АллахӀа кхоьллина долчу хӀумангахь гур дац-кх, эшам гур бац, тӀаккха сакхт гур дац. فلو اجتمعت عقول الخلق من أولهم إلى آخرهم. Мел долу адам хьекъалш, дуьххьара, дӀабахана, тӀебаьхкина мел болчу нехан хьекъалш вовшахкхетча, ليقترحوا مثل خلق الرحمن, АллахӀа кхоллар санна, хӀума кхолла церан хьекъалш вовшахкхетча, أو ما يقارب ما أودعه في الكائنات من الحسن والانتظام والإتقان لم يقدروا. Я АллахӀа кхоьллина долчу хӀумангахь хазалла, низаман, и дика кхоьллина хилар, и шадерг АллахӀа ма-кхоллара уьш кхолла гӀиртича, и мел долу адам вовшахкхетта, и мел долчеран хьекъал цара вовшахтоьхча, ницкъ кхочур ма бацара церан иза. Ницкъ кхочур ма бацара церан, иштта АллахӀа кхоллара хӀума кхолла, АллахӀа ма-кхоллара хӀума кхолла. وأنى لهم القدرة على شيء من ذلك. Царна мичара кхочур бу АллахӀ санна хӀума кхолла ницкъ? Цунна АллахӀ ву-кх иза, Ал-Хьаким волуш волу АллахӀ ву-кх иза. Массо а ша хьакхолларехь а, и шен хьакхоллар дика дина волу Ал-Хьаким ву-кх иза. Хьикмате волу АллахӀ ву-кх иза, سبحانه وتعالى. Иштта АллахӀан хьикмат цуьнан шарӀангахь, цуьнан балхахь, цуьнан амрангахь а дукха АллахӀа хьикмат гучудолу вайн. فإنه تعالى شرع الشرائع وأنزل الكتب وأرسل الرسل. АллахӀ Дала шариӀат дина вайн. АллахӀа жайнаш доссийна, элчанаш бахкийна, ليعرفه العباد. ХӀунда дина и шадерг АллахӀа? Шен лайшна ша вовзийтархьама. ويعبدوه, цу АллахӀан Ӏибадат дархьама. فأي حكمة أجل من هذا؟ وأي فضل وكرم أعظم من هذا؟ ТӀаккха муьлха хьикмат хир ду, муьлха дозалла хир ду, муьлха дика хир ду хӀоъацул а дика? فإن معرفته تعالى وعبادته وحده لا شريك له وإخلاص العمل له وحده وشكره والثناء عليه أفضل العطايا منه لعباده على الإطلاق. АллахӀ вовзар, цу АллахӀан цхьанна Ӏибадат дар, цхьа а декъашхо шеца воцуш волу, Ӏамал яккха АллахӀ дуьхьа хилар, цу АллахӀан шукр дар, и АллахӀан хастам бар, иза уггар АллахӀ Дала шен лайшна делла долчу диканашах ду-кх уьш. Уггар диканиг и ду-кх АллахӀа вайна делла долу хӀуманашах, массарел а тоьлла дерг дика дерг ду-кх вайна АллахӀ Дала шен къинхетамца вайна делларг иза. АллахӀа хьикмат ду-кх иза. И Къуръан вайна доссар, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга ваийтар. ХӀунда аьлча АллахӀ вевзина-кх вайна. Цу АллахӀан цхьанна Ӏибадат деш ду-кх вай. Ширкаш чуьра ара а девлла, цхьана тавхьид тӀехь АллахӀан Ӏибадат деш ду-кх вай. И дика, кхин цхьа а дика ца хилча, и дика кхачам бара-кх. فلو لم يكن في أمره وشرعه إلا هذه الحكمة العظيمة التي هي أصل الخيرات وأكمل اللذات. Кхин дика ца хилча, АллахӀан балхахь, АллахӀан шариӀатехь, и хьикмат май цу АллахӀан Ӏибадат дар, и АллахӀ вовзар, и хьикмат май ца хилчи, кхачам бара-кх иза. И хьикмат май ца хилчи, кхачам бара-кх иза. АллахӀа хьикмат билгалдала вайна. И хьикмат ду-кх иза. Иза АллахӀа вай цунна Ӏибадат дар, и вовзар массо а хӀуманаш юкъахь дика дерг, массо а марзонал марзо ю-кх иза. Цундела и адамийн даг чохь АллахӀа и доссийна долу шариӀат, ламаз, марха, закат, хьаьж, йохк-эцар, тӀаккха веллачунна тӀаьхьадиссина долу даьхний, ирс декъар, и мел долу хӀума АллахӀа хьикматца ду-кх иза. АллахӀа шен хьикматца доссийна ду-кх иза. Цхьа а эшам боцуш шегахь хӀара дин АллахӀа доссийна-кх. Муьлхха хӀума хьа а лаьцна ахь цунна ойла йича, зуда ялор, йитар, йохк-эцар, тӀаккха чӀир йоькъучохь, тӀаккха хьад дӀахӀотточохь, ахь муьлхха хӀума шариӀат хьа а лаьцна ойла йича, хьуна карор ду-кх иза, сийлахь лекха хир волу АллахӀа доссийна долуш дигахь цхьа а сакхт доцуш карор ду-кх хьуна, хӀунда аьлча и доссийнарг Ал-Хьаким ма ву иза, хьикмате верг ма ву иза. Иштта хӀара дин и доссийнарг Ал-Хьаким вуйла а хууш, и АллахӀа доссийна долу дин тӀе а эцна, и дин дӀа а хӀоттош, иза динца Ӏа а Ӏаш, асхьабаш болчу хенахь АллахӀа царна хӀара дуьне хьадиллина хилла-кх. МостагӀчунна тӀехь кӀезиг шаьш боллушехь мостагӀчунна тӀехь толам боккхуш. Амма уьш динехь дӀахьаьвзинчул тӀаьхьа, цара АллахӀа доссийна долу дин Ӏаддитинчул тӀаьхьа, дегнаш чохь хӀара АллахӀа дин даздар дӀадаьлчи, хӀара АллахӀа дин доссийна долу дин, хӀора цхьа а хьикмат дац хӀоккхахь, хӀара дин маьждиг чохь шен ламаз тӀехь дӀадаьлла ду хӀара дин, и дичхьана кхин дин дац моьттуш болу нах, иштта нах вайна юкъахь кхиъчи, ткъа вай уммате сийсазалла кхаьчча, вайна тӀехь толам баьккхина керста нах, цхьана ханна, даим бац иза, цхьана ханна бу иза, вай юхадерзалц, и АллахӀ, Ал-Хьаким волу АллахӀа доссийна долчу дине вай юхадерзалц, пайда бац церан и толам вайна тӀехь. ХӀара дин вайна ша дахарехь а, вай дахарехь а, вай эхартахь а, массо а вай дика дахьаш дин ду хӀара дин. ХӀунда аьлча Ал-Хьаким ма ву хӀара дин доссийнарг. Мудрый, хьикмате верг ма ву хӀара АллахӀ вайна хӀара дин, вайна хӀара дин доссийнарг. Тахана нах цунах ца кхета. Тахана нах бохуш санна, хӀан-хӀа, я АллахӀ, тхойна дика хаьа хьуна, оха муьлха законаш юкъадаха деза, муьлха законашца тхо Ӏа деза, хьуна чул а бохуш санна ду тахана адамийн хьал. Демократи, конституци, кхин мел йолу шайтӀанаш юкъадаьхна долу законаш тӀе а лаьцна, АллахӀа доссийна долу закон Ӏадда а дитина. Хьикмате волу АллахӀа доссийна долу, Ал-Хьаким волу АллахӀа доссийна долу шариӀат Ӏадда а дитина, нах хьаьвзича, вайна тӀехь хьайбанаш санна болчу наха толам баьккхина, вайна тӀехь цара куьйгалла дийр ду. Ткъа и АллахӀ субхьанаху ва таӀала сийлахь хаза хилла йолу цӀе Ал-Хьаким, и евзичи, вайна тӀедужуш долчу хӀуманах ду-кх и АллахӀ везар, цу АллахӀах кхерар. ХӀунда аьлча и АллахӀ Ӏазза ва Джалла шен хьикматца хьуна ша вовзийта дин доссийна, шен хьикматца АллахӀа хаза кхоллар а делла хьуна, шен хьикматца АллахӀ Дала яздина хьуна, кхел йина хьуна АллахӀ Дала. Хьуна яздина долу хӀума, хьоьга кхочуш долу хӀума АллахӀа хьикматца дина ду хьуна. Хьоьга цхьа кхочуш болу бала АллахӀа хьикматца ду хьуна хьоьга мел кхочуш долу хӀума. Ткъа АллахӀ Дала эрна, цхьа а цхьа бала боцуш, цхьа тесна дитина хуьлуш дац хьуна мел хуьлуш долу хӀума. АллахӀа мел деш долу хӀума, иза мелхо а, цхьа хӀора мел деш долу хӀума АллахӀа хьикматца деш ду хьуна. Цхьа хӀума АллахӀа деш долу хӀуманах, АллахӀа доссийна долу шариӀатехь, цуьнан кхолларехь, цо деш долу хӀумангахь хьикмат доцуш хӀума дац хьуна, хӀунда аьлча Ал-Хьаким ву иза АллахӀ, субхьанаху ва таӀала. Цу АллахӀ Дала цхьа хьукм динчул тӀаьхьа, цо вайна дин билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, вай цхьа а харжам бац хьуна, хӀара суна дика хетий, хӀара суна дика ца хетий бохуш. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم, боху АллахӀ Дала. Ма дац бусулба стаганна а, бусулба зудчунна а АллахӀа а, цуьнан элчано кхел йинчул тӀаьхьа, церан цхьа а харжам бац хьуна. Церан цхьа а харжам бац хьуна, боху. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. АллахӀна а, цуьнан элчанна а Ӏеса хилларг баккъалла а билггал долу тиларца тила ма тилла иза. Иштта боху АллахӀ Дала: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Хьан Делора шеца дуй бохуш, боху АллахӀ Дала, цара ийман ма ца диллина, шайна юккъахь доьзна долчу хӀума, шайна юккъахь разногласие йолуш цхьа хӀума доьзчий, хьо царна шайна юккъахь хьукм деш верг хӀоттаваллалц. Цул тӀаьхьа ахь дина долчу хьукмангахь цхьа а шайн даг чохь гатто а йоцуш, кхоччуш уьш хьуна муьтӀахь хиллалц уьш ийман диллина ма бац, боху АллахӀ Дала. Элча дийна волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа разногласие хилча, Делан элчане товжа безаш хилла уьш, цо хьукм дийр долуш. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, юккъара дӀаваьлча, цуьнан суннат, Къуръане, суннате дерза дезаш ду-кх адам, шена юккъахь муьлхха цхьа разногласие хилча. Нагахь санна хьо бусулба валахь, АллахӀа доссийна долу шариӀат хила дезаш ду-кх хьан дахар. Цуьнан закон, и шариӀат, и ду-кх хьан закон, кхин закон хьан дан а дац. Хьо бусулба валахь, хьо АллахӀца ийман дилларг валахь. Цундела Ал-Хьаким волу АллахӀа доссийна долу шариӀат цунна муьтӀахь хила дезаш ду вай. Адам, мел долу адам цунна муьтӀахь хила дезаш ду. Пачхьалкхаш, паччахь, паччахь воцург, къениг, вехаш верг, Ӏаьржаниг, кӀорзаниг, ша мел верг. Цу АллахӀа доссийна долчу шариӀатан муьтӀахь хила везаш ву-кх иза. ХӀунда аьлча Ал-Хьаким волу АллахӀа доссийна ду иза. Хьикмате волчу АллахӀа доссийна ду иза. Шегахь цхьа а сакхт доцуш долу. Сакхте долуш долу, эшаме долуш долу, вайна аьлчи, и тӀелаьцна болчу нахана, хӀо дуьнен тӀехь демократи, свобода слова, ва къаьхьа де, муьлха дин леладойтуш ду, иза чӀогӀа дика а хеташ, адам къобалдина хьан тӀеэцча, шариӀат дӀа а тесина, хӀан-хӀа, керста нах, цаьргахь хьикмат чӀогӀа ду АллахӀе хьал бохуш санна, наха и тӀеэцча хӀун хилла? Сийсазалла хилла-кх. Хьажал тахана демократи ю бохуш болчу махкашка. Зуда зударшца лелаш, стаг стегаршца лелаш, мел ву хьайбанашца а тӀехь там мах беш, оццул дуьйна хьайбанал а чӀогӀа эша а эшна адам телхина дӀадаьлла, цамгарш, тӀаккха Ӏазапаш, баланаш, гӀиллакх ца хилар, къинхетам дӀабалар. И маца дуьйна ду? АллахӀа дин наха дӀатесинчул тӀаьхьа, АллахӀа доссийна шариӀат дӀатесинчул тӀаьхьа, Ал-Хьаким волу АллахӀ, хьикмате волу АллахӀа доссийнарг Ӏаддитича, хилла-кх адамийн, адаман тахана кхаьчна долу хӀара сийсазалла, хӀара баланаш. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша хьаким ву аьлчи, цо доссийна долу хьикмате долу, цо доссийна долу хаза хила долу, шегахь эшаме доцуш долу дин муьтӀахь хила везаш ву бусулба стаг. Ткъа иза АллахӀ субхьанаху ва таӀала хаза хила долу, сийлахь хила долу цӀе яра иза, Ал-Хьаким бохуш дерг, иза АллахӀ Дала цхьа а хӀума деш дац, тӀаккха я цхьа а хӀума АллахӀ Дала аьлла долу хӀума, цо дина долу хӀума, цо деш долу хӀума, цо доссийна долу хӀума, цо кхоьллина долу хӀума, цхьа а хӀума дац шегахь хьикмат доцуш. Цхьа а хӀума дац цигахь шегахь эшам болуш, массо а хӀумангахь кхачам болуш ду-кх АллахӀа мел дина долу хӀума. ТӀаккха иза АллахӀа сийлахь йолу цӀе яра Ал-Хьаким бохуш ерг, цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.